Bersama saya Ustaz Syahariman bin Abdul Rahman dalam Sirah. Bismillahirrahmanirrahim. Wa uqaddimukum bitahiyyati thayyibah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kisah pertemuan Nabi Yakub dengan bapa saudaranya Laban. Sidang pendengar yang dihormati sekalian, dengan hati yang berdebar, pergilah Yakub menghampiri gadis ayu dan cantik bernama Rahel, lalu dengan suara yang terputus-putus seakan-akan ada sesuatu yang mengikat lidahnya. Ia mengenalkan diri bahawa ia adalah saudara sepupunya sendiri. Ibunya yang bernama Rifkah adalah saudara kandung dari ayah si gadis itu. Selanjutnya, ia menerangkan kepada gadis itu bahawa ia datang ke Padang Aram dari Kanaan dengan tujuan hendak menemui Laban, ayahnya, untuk menyampaikan pesanan Ishak, ayah Yakub, kepada gadis itu. Maka dengan senang hati, sikap yang ramah, muka yang manis, disilakan Yakub mengikutinya berjalan menuju rumah Laban, bapa saudaranya. Berpeluk-pelukkanlah dengan mesranya si bapa saudara dengan anak saudara, menandakan kegembiraan masing-masing dengan pertemuan yang tidak disangka-sangka itu, dan mengalirlah pada pipi masing-masing air mata yang dicucurkan oleh rasa terharu dan sukacita. Maka disampaikanlah oleh Laban bin Batuil tempat dan bilik khas untuk anak saudaranya Yakub yang tidak berbeza dengan tempat-tempat anak kandungnya sendiri, di mana ia dapat tinggal sesuka hatinya seperti di rumahnya sendiri. Setelah selang beberapa waktu tinggal di rumah Laban, bapa saudaranya sebagai anggota keluarga, disampaikan oleh Yakub kepada bapa saudaranya pesanan Ishak, iaitu ayahnya, agar mereka berdua berbesan dengan mengahwinkannya kepada salah seorang dari putri-putrinya. Pesanan tersebut diterima oleh Laban dan setuju akan mengahwinkan Laban dengan salah seorang putrinya dengan syarat sebagai mas kahwin ia harus memberikan tenaga kerjanya di dalam perusahaan penternakan bakal mentuanya selama 7 tahun. Yakub menyetujuinya syarat-syarat yang dikemukakan oleh bapa saudaranya, dan bekerjalah ia sebagai seorang pengurus perusahaan penternakan terbesar di kota Padang Aram itu. Setelah masa 7 tahun dilampaui oleh Yakub sebagai pekerja dalam perusahaan penternakan Laban, ia menagih janji pada saudaranya yang akan mengambilnya sebagai anak menantunya. Laban menawarkan kepada Yakub agar menyunting putrinya yang bernama Laia sebagai isteri, namun anak saudaranya menghendaki Rahel, adik dari Laia, kerana lebih cantik dan lebih ayu dari Laia yang ditawarkannya itu. Keinginan mana diutarakannya secara terus terang oleh Yakub kepada bapa saudaranya, yang juga dari pihak bapa saudaranya memahami dan mengerti isi hati anak saudaranya. Akan tetapi, adat istiadat yang berlaku pada waktu itu tidak mengizinkan seorang adik melangkahi kakaknya berkahwin lebih dahulu. Kerananya, sebagai jalan tengah agak tidak mengecewakan Yakub dan tidak pula melanggar peraturan yang berlaku, Laban menyarankan agar anak saudaranya Yakub menerima Laia sebagai isteri pertama dan Rahel sebagai isteri kedua yang akan disunting kelak setelah ia menjalani masa kerja 7 tahun di dalam perusahaan penternakannya. Yakub yang sangat hormat pada bapa saudaranya dan merasa terhutang budi kepadanya yang telah menerimanya di rumah sebagai keluarga, melayannya dengan baik dan tidak dibezakan seolah-olah anak kandungnya sendiri. Tidak dapat berbuat apa-apa selain menerima cadangan bapa saudaranya itu. Perkahwinan dilaksanakan dan kontrak untuk masa 7 tahun kedua ditandatangani. Begitu masa 7 tahun kedua berakhir, dikahwinkanlah Yakub dengan Rahel, iaitu gadis yang sangat disintainya dan selalu dikenang sejak pertemuan pertamanya tatkala ia masuk kota Padang Aram. Dengan demikian, Nabi Yakub beristikanlah 2 wanita bersaudara, kakak dan adik, hal mana menurut syariat dan peraturan yang berlaku pada waktu tidak terlarang, akan tetapi oleh syariat Muhammad SAW hal semacam itu diharamkan. Sekian, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Demikian sirah untuk hari ini bersama saya Ustaz Syahariman bin Abdul Rahman.